Wayah rumoh bak lôn. Rawa Abu Dauda an Jabirin, "Dzabahna yauma Khaibar al-khaila wal bighala wal hamira, fanahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil bighali, wa lam yanhana anil khaili." Wa isnaduhu ala syarti Muslimin. Dan hareuemlah oleh peranakan keledai, dan hareuemlah oleh keledai, keudali. Geuriwayat oleh Abu Daud dari Jabir, kami menyembelih pada uroe peperangan Khaibar akan kuda dan keledai, dan keledai nyan keledai gampông. Kuda, keledai gleuet, keledai gampông. Maka melarang akan kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari keledai peranakan, peranakan antara kuda dengan keledai. Jadi, watée uroe peperangan Khaibar, lhée boh binatang geusie. Nyang peurtama, peranakan antara kuda dengan keledai, lheueh nyan kuda dan keledai, keledai gleuet. Watée geuitlak keledai gleuet, meunyoe keledai seuit geukait dengan ahli, keledai gampông. Jadi, meunyoe nyang peranakan bunoe antara kuda ngon keledai nyang geukheun nama jih baghlun ataupun bighal, geutham lé Nabi. Kuda hana geutham. Masalah keledai, karena nyang geuitlak keledai, keledai gleuet, jeuet pajoh cit. Dan bermula isnadnya hadis ateueh syarat Muslim. Meunyoe hana salah, syarat Bukhari seubibi. Nyan ka geupeugét istilah lé ulama Aceh. Makna seubibi kon meukab-kab bibi. Langsung teurimong antara murid dan guru. Meunyoe syarat Muslim seumasa, berarti na udeb dua geuh dalam satu masa. Hana meutéh langsung. Na udeb seumasa hana meutéh langsung. Lagée lôn ngon Abu Tanoh Mirah, hana meurumpok ikot beuet, tapi na udeb lôn dalam zaman udeb Abu Tanoh Mirah. Nyan ka sah riwayat. Apabila na lôn riwayat haba Abu, walaupun hana langsung meurumpok, hana meurumpok beuet, hana meurumpok di luwa beuet, tadeungoe pidato kadang. Tariwayat isi pidato nyan, nyan meunyoe bak Muslim ka sahih. Tapi meunyoe bak Bukhari hanjeuet, musti langsung teurimong pengajian dari ureuëng bak geucok haba. Berarti inoe ateueh syarat Muslim ringan antara perawi, yaitu Jabir dengan Abu Daud. Meunyoe dikeue an, lagée inoe an Jabir, nyan Jabir nyang teurimong langsung dari Nabi. Rawa Abu Daud, nyang perawi terakhir. Di antara Jabir dengan Abu Daud na seumasa dalam udeb. Nyang ka jeuet bak Muslim. Wa himarun ahliyun, dan hareuem lom keulidée gampông. Karena hadis Jabir yang telah lalu dari Syaikhaini, diterimong dari Bukhari dan Muslim. Watée lom ka kalbin wa himarin. Meunyoe himarin ahliyin, meunyoe himar wahsyi jeuet. Nyoe berarti himarin ahliyin, keulidée gampông. Hareuem. Wa kullu dzi nabin minas siba'i, dan hareuem lom tieb-tieb binatang nyang mempunyai tarieng daripada binatang buas. Wa mikhlabin minat thairi, dan yang mempunyai kuku daripada item. Meunyoe binatang buas nyang na tarieng, hareuem. Meunyoe item nyang na bukée, bukée nyang tajam, nyang didrop-drop musoh deungon bukée nyan. Mikhlab tabaca deungon kasrah mim. Linnahyi 'anil awwali fi hadisi syaikhaini. Pakon hareuem? Karena geularang daripada yang pertama, dzi nabin, binatang buas yang mempunyai tarieng, geularang dalam hadis yang diriwayat oleh Bukhari dan Muslim. Dan larangan daripada yang kedua, cicém nyang na bukée, dalam hadis Muslim. Dan bermula yang dimaksudkan daripada yang pertama, binatang buas yang na tarieng, tarieng yang dilawan di ateueh binatang laén. Óh ipoh binatang laén ngon tarieng jih. Wa yataqawwa, dan kuat, binabihi, dengan tariengnya. Contoh binatang nyang na tarieng lagée singa dan rimueng dan dhi'ab, serigala. Na nyang lucu bak serigala, óh éh jih sineuk aneuk mata ipét, sineuk ibleuek. Jadi hana teuturi éh ngon jaga. Ureuëng na cit nyang jeuet peugah meunan. Dabbun. Peue? Beruang. Fil, gajah. Qirdun, bua. Bazin, siwak. Syahin, kleueng, nyan lhée boh, peuet boh kleueng. Kon na jeuet aphai nan kleueng, saboh-saboh aju. Syahin kleueng, Saqar kleueng, Nasri kleueng, Iqabun kleueng. Meupuléh makna nau'un minal had'ah. Saqar ataf am ateueh khas. Berarti syahin nama sejenis kleueng, kemudian saqar geuataf yang umum, semua jenis kleueng. Wa kadza Ibnu Awi, dan demikian hareuem lom Ibnu Awi. Peue? Jeuneuh serigala. Idéh na nyang lucu cit diklik lagèe aneuk miet klik. Backhand. Hampir serupa dengan serigala, sa'lab dan dhi'ab. Bisa that dengan kaca. Meunyoe na kaca, dijak diyueb bintéh nyang na kaca nyan reubah. Yo that keu kaca. Wa hirratun, dan demikian hareuem lom kucing. Wahsyin, hirrati wahsyin, kucing liar, pada pendapat yang muktamad. Bah meunan ilèe, bèk tacok muphom laju. Mie rumoh. Jeuet laju. Karena yang pertama geuanggap keuji akannya oleh ureueng Arab, Ibnu Awi bunoe. Yang kedua, dibermusuh-musuhan dengan taringnya. Dan yang kedua, kucing. Kucing watèe idrop manok ngon taring. Dan yang kedua, dan sani mukabil asah. Sani mukabil asah pada yang pertama, Ibnu Awi, ditinjau kepada laéh taringnya. Na taring, tapi leumoh, hana kuat. Dan pada yang kedua, mukabil asah pada yang kedua, mie uteuen, geukias mie uteuen di ateueh keulidèe kleuet. Keulidèe kleuet jeuet pajoh, mie uteuen pih jeuet pajoh. Dan hareuemlah mie gampông pula di ateueh peundapat sahih. Ha, pat kana meutuléh, kana ragu tuléh, ya. Dan hareuem binatang yang disunatkan bunoh, seperti ular, kala, ak-ak keulabèe, dan kleueng, dan tiep-tiep binatang buas yang mendatangkan kemudaratan dengan takhfif. Wa kullu sabu'in darin, ai adin, yang bermusuh-musuhan, dilawan. Fa li hirmatihi sababani, maka untuk hareuem binatang buruan yang mendatangkan melarat keu geutanyoe dua sebab. Yang pertama, larang daripada makannya, dan yang kedua, perintah dengan bunuhnya. Na tinggai fa'ratin, tikus. Jadi na ureueng saleh itu, nyang jijumpoh tikus desya, na buku. Karena ujong-ujong jih melarat. Makanan ipajoh. Ngiek cuek, cuek. Nah, dua alasan, yang pertama geularang pajoh, yang kedua geupeurintah poh. Riwayat di Bukhari dan Muslim akan saboh hadis, "Khamsun yuqtalna," limong jenis binatang yang ada perintah dibunuhkan. Yang pertama, ak-ak, yang kedua, kleueng, yang keulhèe, tikuih, keupeuet, kala, keulima, asèe bungo. Nyang makna dayah jameun asèe pajoh èk. Mantong hana ureuëng peugah salah, hana jameun teumasok lôn, lôn teurimong. Rupanya, óh dudoe mandum asèe na ipajoh èk. Jadi, nyang beutôi asèe bumoe nyang geuyue poh. Karena asèe meunyoe hana pungo geukalon na manfaat. Meunyoe na manfaat hana geuyue poh. Paleng ubit manfaat asèe, watèe na ureuëng tamong bak babah rot, meunyoe kon po rumoh ditroh, ka jeuet that. Jadi, bèk tinggi that manfaat sampai bisa berburu, nyan ka top marketop nyan, ka watèe that. Jadi, nyang hana manfaat teuh, nyang peurtama ka pungo, nyan bèk takeubah lé, jika ureuëng-ureuëng pungo, keunan apa? Pungo. Pungo nyan karena sakét igoe, kon lagèe pungo ureuëng. Pungo ureuëng utak hana paih. Pungo asèe sakét igoe. Nyang keujeuet kumeun nyan watèe kab meujalan bak ureuëng, ureuëng-ureuëng hana waras. Jadi, meunyoe iéh mantong jipreh rhot tuleueng nyan, iéh rumoh jameun. Jipreh rhot tuleueng watèe ureuëng pajoh bu nyan hana manfaat. Jamé trok, ureuëng po rumoh trok, hana beda berarti. Jadi, meunyoe kon jamé jitroh, ka jak kab jitroh mantong, ureuëng po rumoh geuteupeue na tamu nyang tidak diundang. Meunyoe aneuk woe, aneuk woe bak beuet, woe sikula, peurumoh woe, adék kakak nyang asoe rumoh, hana jitroh. Nyan manfaat, asèe nyang na manfaat. Hana jipoh. Jadi, nyang jipoh asèe pungo. Bèk lé poh makna ukur pajoh èk, karena asèe nyang leumeudroh bunoe pajoh èk cit. Ha. Padahai na manfaat. Dan pada satu riwayat bagi Muslim, ghurab geukait dengan abka, ak-ak nyang labèe. Bunoe itlak, hana kait. Al-ghurab mantong, khamsun yuqtalna. Al-ghurab. Meunyoe ka lagèe nyoe, meunyoe bak saboh riwayat na kait, saboh hana, geucok nyang meukait. Keuna bit nyan, wa yuhmalul mutlaqu ma wujida alal ladzi bil wasfi minhu qayyida. Matan Lataiful Isyarat. Meunyoe cit tafai bit-bit usul, bit mantek bagaih huköm. Nyan gura mutlak dan muqayyad tetap berlaku lagèe muqayyad walaupun kon saboh kitab, kon saboh po. Lagèe hadis ngon ayat. Keu laén po, ayat kalamullah, hadis sabda Nabi. Kitab meunan cit, tabeuet saboh kitab hana kait, tabeuet kitab laén na kait, nyoe kait nyoe mé keunoe. Walaupun kitab beda, pengarang pun lain. Nyan menurut dalam Lataiful Isyarat. Wal hayyah, ular. Meutasydid ya. Meunyoe hayah mantong hidup. Padahai aqrab, berarti di riwayat Muslim hana aqrab, tapi na hayyah. Nyoe watèe lagèe nyan, saboh sapeue. Berarti, oh, tapakèk bandua hadis. Lam saboh hadis na kalimat aqrab, bak saboh teuk hana, geugantoe ngon uleue bandua hadis. Nyan ban cara pakèk hadis. Dan dalam satu riwayat bagi Muslim, geupeurintah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bunuh lima hingga akhirnya. Dalam riwayat bagi Abi Daud, titik, ya, titik bak akhirih. Meunyoe sinoe, khamsun yuqtalna. Hana peurintah. Kheun beurita khamsun yuqtalna. Limong jeunèh binatang dibunuhkan. Enggak ada perintah. Berarti beurita na ureueng poh tu. Hana jeuet jadi ngon lagèe nyan. Na dalam riwayat laén amara, geupeurintah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bunuh lima macam binatang hingga akhirnya, nyan baru jeuet jadi. Nak terbiasa khabariyah hana jeuet jadi. Keumbali lom masalah keureubeuen. Sidroe ureueng geupeue kaméng. Tanyong lé ureueng, "Apa keupeue kaméng nyan lôn neuk sie keu keureubeuen?" Nyan hana wajéb sie. Karena nyang gobnyan peugah nyan khabar, bukon insya. Keucuali na geuniet peujeuet nyan, ja'li peujeuet kaméng nyan keu keureubeuen lam até gobnyan. Nyan ja'li kheun. Ja'li wajéb sie. Na geuhon kan? Surah-surah nyang nadir lagèe nyan, kadang-kadang meunyoe geutanyoe hana tabeuet usul, hana item. Karena khabariyah makna insya'iyah kan usul bihai ma'ani lam ilmu ma'ani. Nyoe khabariyah hana seubut dalil. Beurita paléng na koran. Beurita kan koran. Lagèe sallallahu ala Muhammad. Nyan kon seulaweuet. Beurita ka geubri rahmat lé Allah keu Muhammad. Hana jeuet seulaweuet. Keucuali takasat lakèe rahmat Allah bak Nabi keu Muhammad. Jinoe. Karena teungku nyang peugah seulaweuet lheueh seumayang hana jeuet laén. Musti sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tom, na cuba. Seulama lôn beuet hana meuteumé meucéh seulaweuet nyan lheueh seumayang. Asai seulaweuet, barangkapeue jeuet. Jinoe kan macam ureueng jeuet keu seulaweuet nyan. Nyang na alamina bak ujong kiban ureueng roh. Sallallahu wasallama ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ha, nyoe ajma'ina beutôi meunurot lôn. Na ureueng han geupeutrok ajma'in. Nyan hana ahli dalam bidang seni suara. Meunyoe seni suara kan harus satu irama, pakon bunoe ajma'ina, ajma'ina, oh ujong ka ajma'in. Meudeungoe hana mangat, keucuali punyueng sakét. Nyan na pat-pat mantong, mantong lagèe nyan. Hinoe hana lé kan? Meunyoe na payah ba ajma'ina, nak sabe. Peue keu ujong bait. Ujong bait. Qawafi. Nah, nyoe ilmu arud kan qawafi. Ujong bait nyoe nun, nun mandum. Nyoe na, na mandum. Meunyoe sukun, sukun mandum. Nyan baru cocok. Jadi nyan dua boh lé. Seulaweuet peue nama, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gohlom meurumpok tadi peumeucéh nyan lheueh seumayang. Na ureueng nyang teumpat ulama lom nyang beutôi na. Nyan ajma'ina, kan ajma'ina piôh bak ujong ajma'in. Hana meukeunong buhu. Jadi nyoe teumasok khamsun yuqtalna hana peurintah, hana jeuet tadi. Na lam riwayat laén, neupeurintah bunoh lima macam hingga akhé bak ujong, bak bilangan jih saban limong boh cit binatang. Dan hana dan fi riwayatin li Abi Daud wa Tirmidzi. Nah, meutiga, karena ka biasa tapi baca kitab, meunyoe hana pat tulisan geuhon nyan. Hana meuhok sangkot, karena meunyoe fi riwayatin meulikot. Meunyoe na wèe, nyan ukeue. Mudah-mudahan na kitab nyang na wèe. Payah beutôi. Hana meunyoe beutôi, peuingat takot roh meuseumeubeuet. Ladôm barée neupeubeutôi, han beutôi. Meurôh teuk seumeubeuet teuntangan, meuwoe-woe teuk, si di watée boh likot. Ukeue keunoe, ukeue keunoe ka laén. Nyan keuneuk peugah peue laén nyoe na awai. Dan dalam satu riwayat bagi Abi Daud dan Turmudi, nyan, nyoe bunoe, Abi Daud tok, nyoe na Turmudi, menyebut sab'u adi beserta limong. Bunoe limong macam, geutamah lom sab'u adi, binatang buas yang menerkam, bermusuh-musuhan hana gét. Bermusuh-musuhan tanyoe hana gét ngon saudara. Nyoe binatang bermusuh-musuhan kureueng paih bahasa menerkam. Sipeue jih menerkam lawan. Lawan hana kalam peue ni. Jadi, jeuet nam, kleueng, ikoh, gala, asèe pungo. Tamah sab'u al-adi. Han sép beutôi. Oh, na, kleueng, ikoh, gala, asèe pungo. Tamah bak riwayat Abi Daud nyang meusapat dua ngon Turmudi, sab'u al-adi, jeuet nam. Maka dipahami, nyan bèk ambil paham, dipahamikan daripada perintah dengan bunuh akan hareuem pajoh. Nyan barô trok. Barô trok mudda'a kheun. Barô trok bak nyang peugah lam matan. Nyang peugah lam matan keuna huköm, yahrum keu nyoe huköm, huköm limong. Peurintah poh kon huköm. Jadi payah istinbat, payah paham dari peurintah poh keu hanjeuet pajoh. Nyan barô meurumpok huköm. Nyan ban kira-kira peumahaman nyang geukeureuja lé mujtahid. Meunyoe geutanyoe hana peureulèe, cuma karena ka geutuléh tabaca. Nyang peureulèe geutanyoe matan, dan nyang geupeugah hareuem lam matan nyan keuh geutanyoe. Hadih nyang geutuléh nyan adak hana pih jeuet. Cuma ka geutuléh tabaca. Mudah-mudahan jeuet cit tasurah meunurot droe tanyoe. Bèk keuh geutuléh lagoe hadih lam kitab nyang geutanyoe beuet. Peue cit geupeugah huköm Allah keu geutanyoe nas muqallad. Peue nyang peundapat mujtahid nyang geutanyoe ikot. Geutuléh lagoe hadih nyoe untuk gab até jeunah, bèk sang-sang ata Imam Nawawi, matan kan Imam Nawawi, ata gobnyan nyang peugah. Geutuléh keu hadih nak meyakinkan geutanyoe. Nyang ubé buet, dah nyang geutuléh lé Nawawi dalam matan Minhaj nyan keuh huköm bagi geutanyoe. Huköm Allah kon huköm Imam Nawawi. Nan ibarat Ghayatul Usul. Meunyoe hawa nyan geukalon lumbôi hana geutingat di daerah nam. Meunyoe keu nam sikureueng droe uneun dan dia. Huköm Allah, huköm Allah, huköm Allah keu geutanyoe muqallid, nas muqallad. Soe taikot? Syafi'i, peue nyang geutuléh lé gobnyan nyan keuh huköm Allah keu geutanyoe. Itantang lom. Hana tabeuet kitab Syafi'i tanyoe. Tabeuet ata Nawawi. Ya, nyan na. Na ureueng kheun lom nyoe han ék tapike alumni dayah. Cuma na ijak u Mesir siat. Ka meukalon ngon piramid tu keudeh. Hana meulusuri jalan. Oh, iwoe keunoe Aceh ikheun. Ulama Aceh geupeugah droe ikot mazhab Syafi'i, kitab Syafi'i hana geubeuet meusaboh. Beutôi, haba beutôi. Tapi ujong puléh, neudeungoe beutôi. Dipeugah lom, nyoe ata tuléh dipeugah. Kitab Imam Syafi'i dipeugét pameran di Mesir, sibuleuen bèk ilèe tajak baca, tatuléh nan hana pih. Nyoe tuléh bukon. Karena kitab keu abéh ren saba, abéh ren ikheun geutanyoe. Ulama lam ulama Aceh peugah droe mazhab Syafi'i, kitab Syafi'i hana geubeuet. Pameran di Mesir, sibuleuen jak tuléh nan kitab hana pih. Tuléh. Karena kitab peuet boh. Nyoe kitab peuet boh nyang geutuléh, geutuléh keudroe keudua, Umm Imla. Al-Buwaiti nyoe security, jak keu security pun lah. Tesis, tesis dua droe ashabil wujuh. Untuk geucok geular ashabil wujuh, murid senior bagi Imam Syafi'i, geutuléh kitab Buwaiti saboh. Nyoe Buryani tu. Oh, Imla Buwaiti Mukhtasar Al-Muzani. Tesis Muzani. Geujok keu Imam Syafi'i, geutuléh untuk sahkan gobnyan sebagai ashabil wujuh. Meunan cit saboh keu Buwaiti. Jadi nyang karangan droe geuh Um dan Imla. Oh, geukalon lé para ulama awai, keuntang that ibarat ban peuet boh nyan susah untuk dipahami, meuadoe aduen ngon Quran. Geupeugét lah laén untuk geupeumudah. Nyang phon robah peumudah Imam Haramain. Nyang paling tinggi daripada ashabil wujuh. Óh lheueh geupeugét lé Imam Haramain nan An-Nihayah. Nihayah nyoe beuingat lhée macam. Nihayah Imam Haramain fikih. Nihayah Muhammad Ramli fikih. Nihayah Ibnu Asir kamus. Sabilullah bermakna sabilul khairi dalam Nihayah Ibnu Asir. Nyang lucu, di ureuëng nakal, karena ingin sabilullah bermakna sabilul khairi, hai cok makna syarak tu. Padahai lé pengarang geutuléh jicok makna lughat. Meunyoe pakat pakai makna lughat ayat Quran, mandum bék ladôm. Bék nyang na can masôk pakai makna lughat. Seumayang, hana payah peugah musalla lé. Doa bil khair. Begitulah azan, Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah. Hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ka lheueh seumayang. Peue lom na peundapat seumayang nyan ingat Allah. Geutanyoe kareuna han tatu'oh ingat Allah, payah peugét seumayang, lam seumayang taingat Allah. Meunyoe ureuëng ka trok tingkat tinggi hana lé. Ukhidha, bék ambil, dipahamkan daripada perintah dengan bunuh akan hareuem wajib. Oh, kitab ambil lah. Dari peuet boh geuikhtisar lé Imam Haramain saboh Nihayah. Nyan asoe peuet boh. Cuma kiban carông sampai peuet boh tinggai saboh nyan, nyang walum. Karena carông ureuëng awai kon geupeupanyang haba. Haba panyang le geupeupanyang, tapi hana gadôh tujuan. Nyang geukheun mukhtasar. Ma qalla lafdhu wa kasura makna. Nyan dari peuet boh bunoe, meunyoe partai pusi, nyang bak kitab jeuet takheun pusi, geuleubur, geuleubur ban peuet tinggai saboh Nihayah. Rupanya Imam Ghazali watée kalon Nihayah Muhammad, so, Imam Haramain mantong keuntal cit. Geurolah reuloh lom minggat nyan jeuet lhée boh. Wasit, Basit, Wajid. Fikih ban lhée. Karangan Imam Ghazali. Dudoe beudôh Imam Rafi'i, geukalon kitab Imam Ghazali ka lheueh lom, ka lhée boh. Geupeuniet lom minggat nyan jeuet keu Muharrar. Geukalon lé Nawawi Muharrar pih rayeuk untuk apai le that asoe, geupeupaneuk lom jeuet keu Minhaj. Minhaj pun geukalon lé Zakaria Ansari, teubai mantong geupeugét lah Manhaj. Nyan asoe nyang teurakhir nyoe dari peuet boh ata Imam Syafi'i. Maka watée geupeupanyang lom lé ureuëng nyang carông Manhaj jeuet Fathul Wahhab. Nyan Minhaj le that nyoe, Mahalli, Nihayah, Tuhfah, nyan geupeupanyang lom. Jadi, nyan ban silsilah kitab, payah apai. Bék teubiet peundapat bunoe. Hana beuet kitab Imam Syafi'i. Minhaj nyang tabeuet ata Nawawi atau kitab Imam Syafi'i cit. Lheueh geupeupanyang, geupeupanyang lom, Mahalli ka panyang lom. Peutanda peue Ata lôn peugah bunoe. Ureuëng awai, ata panyang geupeupaneuk han gadôh makna awai. Di tanyoe lé geupeupaneuk nyan han phom lé. Payah beuna syarah. Syarah pih han phom beuna hasyiah. Na bandum han phom beuna teungku pèk-pèk sidroe. Teuk até beungèh teuk na lé. Nyan beumeurasa bahwa na tinggai geutanyoe jiôh that ngon ureuëng awai. Uroe jéh watée tabeuet kitab Mukhtasar geupeugah geuringkas-geuringkas, lafai mantong muphom makna. Ngon jinoe baru muphom. Oh na ureuëng-ureuëng peugah salah geutanyoe kan ka tapike jalan nyang beutôi. Jadi ureuëng peugah ulama Aceh hana beuet kitab Imam Syafi'i, hana beuet langsong. Teutapi geubeuet kitab laén nyang ata nyan saboh jalur deungon kitab Imam Syafi'i, tapi ka geupeumudah dan geupeupaneuk. Oh ka mudah dan paneuk han muphom lom teuma beuna ureuëng peusyarah. Syarah pih hana pih beuna hasyiah. Hasyiah pih han phom beuna ureuëng seumeubeuet. Nyan ban keuterikatan geutanyoe antara kitab, murid dan guru. Lagée nyan. Ka aman. Wa kadza rukhama. Nan meunan hareuem lom binatang pajoh ék. Tapi hana hareuem manok. Manok na campuran. Nyoe ék tok nyang memberi bekas kepada bagian asoe. Karena khèk makanannya dengan jif. Keuneuk ék rupanya bangké. Keuneuk ék. Ha, hana hareuem manok. Bangké, rukhamah nyoe binatang pajoh bangkai. Nyang peubuet. Bughasah. Baghasah patah muahadah, mu'jamah dan musallasah. Burung putih lambat terbang. Hana-hana berarti. Na geupeugah nan? Oh, kuak. Kuak. Nah. Kan kuak dang. Kuak dang, pemborong. Jalan ni, mata luar nanggroe. Kuak. Asghar minal had'ah, kecil daripada elang. Kuak ubeut, dihubungkan kuak dengannya elang. Dikias, dalil kias, kleueng hanjeuet pajoh, kuak hanjeuet pajoh cit. Meunyoe cit mangat that watée musém maulud, taba jeue laju di blang. Wal asahu hillu ghurabi zar'in, dan pendapat muktamad haleue ak-ak zuru', dan dianya ak-ak zuru' aswad saghir, itam ubeut, tuleueng. Bubruek. Dikatakan baginya azzab. Nyan nan keudua, nan keudua azzab. Wa qad yakunu mahmaral minkar war rijlain. Dan kadang-kadang ada yang merah paruh. Paruh. Kon paruh lé. Babah, babah panyang. Warna jih mirah dan mirah dua gaki. Peue binatang? Toh kayém jak rot-rot bulu, cicém lam bulan. Ageut tulun, tulun mirah babah, mirah gaki. Pakon haleue meunyoe ghurab zar'in? Karenanya ghurab itu dianggap bagus oleh orang Arab. Makan ia akan durung, jipajoh tanaman-tanaman muda. Ka keuh tulun. Dan pendapat mukabil asah geutinjau kepada bahwa sungguhnya tulo itu jenis ak-ak, hareuem. Dan hareuemlah ak-ak itam nyang rayeuk pada pendapat asah dan geukatak dengan hareuem oleh sebahagian mereka itu ulama, karena ak-ak itam dianggap keji, Memakan ia akan bangkai. Nyan alasan ulôn peugah tareun. Dan bermula pendapat muktamad itu geupeuhareuem babbagha, babbagha, wa huwal ma'ruf bid durrah. Dianya babbagha itu dikenalkan dengan tiong. Wa taus, merak. Khilaf lom pendapat muktamad. Merak. Karena keduanya, tiong dan merak, dianggap keji. Wasani yamna' dzalik, muqabil asah meunegah ia akan demikian anggap keji. Berarti muqabil asah haleue. Wa tahillu nu'amah, dan haleue burung unta. Burung, tapi karena raya that model badan unta, geukheun burung unta, haleue. Wa kurkiyin, nyan na duku. Kurki. Tok-tok. Peue? Bangau. Jenis bangau besar. Wa bittun, itik, ya. Patah wai, battun, wa au, iwas, iwas, angsa, itik rayeuk, panyang takue. Wa dajat, manok agam, patah wai. Hammam, merpati. Wa huwa kullu ma abba. Dan dianya nyang geukheun merpati tieb-tieb binatang nyang jieb ié hana ipiep. Geutanyoe tajieb ié tapiep kan? Merpati soe na tom kalon, jieb ié, i tangah ju keudeh, langsong lam reukue hana ipiep. Geutanyoe kiban lé tajieb ié, tapiep kan? Lôn ci jép lé. Nyoe kan jih lé julok babah kan, i tangah keudeh, langsong lam reukue. Nyan jenis merpati. Peue nyan, wa hadara, nyang kheun merpati, tiap-tiap yang minum tidak mengisap air langsung ke kerongkongan dan bersuara. Peue nyan, tajieb ié suara? Soe na kalon merpati? Tu suara di laén. La, huwa lazim li abba. Nyoe, watée jieb ié jih na su. Tamong ié lam reukong hana ipiep, meusu. Hadar. Meunyoe peureulée teupeu, ya, merpati watée jieb ié, dibantu. Wa ma ala syakli usfurin. Haleue lom binatang beuntuk tulo. Berarti jinéh tulo haleue mandum. Wa in ikhtalafa launuhu wa nau'uhu, walaupun berlainan warna dan nau'. Ka andalibin. Nyang peue? Tulo putéh ulée. Ma'ruf bil hizari. Enak suaranya, nyan ék sagai peugah. Ya? Jadi, ureueng mandum ka lheueh bunoe. Nyoe bagian tulo. Tulo nyang keureuja-keureuji tulo. Nyang gak su. Mangat watée tadeungoe. Ya? Leuga. Meureubo. Ulôn teumasok galak keu cicém, dua peue nyang galak bak cicém, suara dan bulée. Nyang eungkôt, eungkôt meuh. Cuma, na ulama watée lôn peulara tiong pih na, eungkôt meuh pih na, geudong mupép-pép. Nyoe nyang ka gura. Bak rumoh teungku, hana keu ulama, karena watée nyan gohlom jeuet keu ulama. Mantong u muda, ulama kan ka tuha kan. Pép-pép geuh. Jadi, Peulahra-peulahra nyan gobnyan hana seunang, hana mé galon, nyan biasa bak raja. Lôn na i dalam, lôn deungoe, lôn pike pat geubeuet gobnyan, ét na, ét that ileumé lam I'anah. Lam I'anah na geupeugah nyan, cicém nyoe galak keu bulée, jeuet tapeulihara. Geutanyoe watée seuntôk kan? Watée seuntôk, hana teuho jak meu'en, takalon cicém, tadeungoe su, takalon eungkôt plueng-plueng. Walaupun hana tapajoh eungkôt nyan, takalon ilét-lét, meulét-lét. Saboh seunang watée tabi eumpeuen kan? Ie meureupah-reupah. Bék le-le tabi. Meunyoe le-le tabi ka bagaih teuh, hana ilét-lét. Nyan lam dai inoe na eungkôt. Eungkôt meuh, dan di likot kama nyan na cicém. Cuma hana lôn teupeue, hana rasi, lhée boh peue nan. Nyang gét su peue nan. Kon. Tipala rimueng. Lhée boh, bayangkan peuet juta saboh. Maté. Hana dua uroe. Hana trok dua uroe. Lheueh lôn deungoe su sigoe, lôn kalon ka hana lé ka maté. Jipeugah lé ureuëng, ureuëng nyang rawat hana rasi. Nyoe ka lôn mita saboh teuk hana puah-puah ilôn. Geulantoe rawat bék ureuëng nyan. Lôn yue lhah teuntang pintoe likot bilék lôn, lôn rawat keudroe, tapi teumpat maté cit teuk. Lagak that nyan simpala rimueng. Ban beungoh ka mulai jih keureuja. Dan hana meuganggu lôn kalon watée taéh teungoh, kareuna agak dasar galak. Lagée na aneuk peurumoh kuat pép-pép kan, jitengok teungoh laju kan. Bah meunan keudeh pép-pép. Ho ka. Usfur kali, han dalek sa'wah. Ya. Nyang keunan. Sa'wah. Nyang kalon anam teumana. Saghirun ahmar ra'si. Bagian bulu bubeuet mirah ulée, ka putéh. Biasa bulu putéh ulée, nyan mirah ulée. Bulu. Zur, zur. Lemah awai. Zur, zur. Nyan keuh su lagée nyan. Lagée nyan su, boh nan zur, zur. Eh? Jadi lam kamus nama burung. Burung, burung zur, zur. Pakon zur, zur, suaranya zur, zur. Ha, ka habéh. Wa qala ta'ala, "Li'annaha minat thayyibat." Karena zur-zur termasuk kelompok tulu yang dianggap bagus. Wa qala ta'ala, "Uhilla lakumut thayyibat." Ya, peureulée dari lam Al-Quran, neukheun lé Allah Ta'ala dihalalkan bagi kamu akan segala yang baik-baik. La khuttafun. Hana haleue khuttaf. Usfur jannah. Nyan ka gét. Burung layang-layang, cicém syurga. Bahkan geukheun cicém syurga zahid pada kut manusia. Jadi, makanan tanyoe hai cok. Ikalon mantong. Zahid. Dak murung lagée nyan. Hana pencuri berarti. Nan, nan lom wat, wat. Wat, wat. Nyan meunyoe seumantung, wat, wat. La khuttaf wa namlun, hana haleue lom tidong, wa nahlun, leubah, unua, wa dzubabun, lalat, wa hasyaratun, binatang-binatang bubeuet nyang ijak leuet-leuet lampu, ijak leuet bola listrik. Ka khunfasa. Contoh lagée khunfasa. Peue nan cicém nyan? Kumbang, ucok, dan ulat. Fa innaha la tahillu, maka seluruhnya itu tidak halal, listikhbasiha, karena anggap keji di ureuëng Arab. Dalam Al-Quran tentang menyatakan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuharramu alaihimul khaba'is," dan diharamkan atas mereka itu para nabi akan yang keji-keji. Lam Quran, ata nyang hana-hana gét geupeuhareuem keu nabi. Sesuatu hukum nyang ka seubut keu nabi, seubut keu geutanyoe umat. Dan telah terdahulu haleue makan ulat cuka dan ulat boh kayèe. Tapi bèk desya. Pajoh meusigoe ju ngon asoe boh kayèe, meunan cit lam cuka. Pajoh-pajoh meusigoe cuka deungon ulat, bèk pisah, nyang pisah hareuem. Wa kadza ma tawallada min ma'kulin wa ghairi. Dan demikian hareuem. Ya. Barang peranakan antara binatang haleue dan tidak haleue. Wa kadza tidak halal. Binatang peranakan antara nyang jeuet tapajoh asoe dan hana jeuet tapajoh asoe. Kaméng. Kaméng meuteutôk ngon asèe, na aneuk, hana jeuet pajoh. Taghliban li aslihil haram, karena geupeubrat hukum bagi asalnya, induk ataupun nyoe binatang nyang agam jantan. Bèk laki-laki dan perempuan. Lembu laki-laki. Jantan dan betina. Haram. Wa ma la nassa fihi, dan bermula binatang yang hana nas padanya binatang. Artinya, watèe takalon kitab nyang geukarang lé imam-imam besar bunoe hana geutuléh nyang lagèe tanyoe nyan. Nyang ka meutuléh ka jeulaih huköm. Nyoe teukeudi hana meutuléh. Binatang nyan na, jika geuanggap baik akannya oleh phon ilèe ureueng kaya, bèk ureueng deuk-deuk droe. Nyoe deuk-deuk droe rumpok lagèe kaya, tibak salimah, tabiat nyang sejahtera. Hana teuga that teumajoh, hana le that peue geuluwat. Karena meunyoe ureueng le that peue geuluwat nyan dan ureueng nyang teuga that teumajoh, peue nyang na geupajoh-pajoh hana jipakè. Salimah, tapi minal Arab. Nyang geucok ureueng Arab, hana ureueng geutanyoe. Meunyoe na ureueng Quraisy laén. Watèe teumpat-teumpat nyang hana ureueng nyan, meunyoe ureueng nyang hana geupeuhaleue awai, hana geupeuhareuem, nyan diduek bak posisi halal. Oh, takalon ureueng Arab nyang salim bunoe, nyang yasar, hana geupeugah huköm, nyan geupeuhaleue. Fi hali rufahiyatin, pada kondisi senang hidup, hidup yang senang. Jadi, ureueng Arab kaya, tabiat gobnyan sejahtera dalam kondisi kaya, berada, na peue geupajoh. Nyan ureueng nyan peugah binatang nyan gèt, halla, jaweueb tadi. Meunyoe ka geuanggap gèt binatang nyan lé ureueng kaya, tabiat seulamat, kondisi gobnyan teungoh na harta, jadi halal. Wa in istakhbasuhu fala, dan jika menganggap keji oleh mereka itu, ureueng Arab yang kaya, tabiat yang sejahtera, dalam keadaan na kemudahan harta, maka tidak halal. Dan jika dijahilkan akan nama binatang, na binatang nyang hana tateupeue nan, dalam kitab pun hana geuseubut. Su'ilu an, ditanyakan ureueng bunoe daripadanya nama, nyan ureueng nyang gèt bunoe. Ureueng kaya, na tabiat nyang seulamat, ureueng Arab, dan kondisi udép gobnyan na peue geupajoh. Wa umila bi tasmiyatihim lahu, dan diamalkan dengan boh nan mereka itu baginya binatang, dari ma yang diamalnya itu halal ataupun haram. Oh geuboh nan lé gobnyan, itamong teuk dalam keulompok haleue ataupun hareuem, lagèe nyan taamalkan. Dan jika tidak ada bagi binatang itu nama di sisi orang Arab, Watée tatanyong bak ureuëng Arab, han teupeue nan, mu'tubira bil asybah bih, diiktibarkan dengan yang menyerupai dengannya binatang. Kalon binatang laén nyang meuhi bacut, fi suratin, pada rupa, au tab'in atau tabiat, au ta'min atau rasa, ta'mi lahmin, rasa daging. Jadi geuserupakan, geukalon ho nyang leubeh seurupa, meunyoe seurupa, nyang ho laju, wa idza dhahara tafsiru lahmin, Bukon, eh? Laén. Jadi, huköm binatang nyang hana tateupeue nan tanyong, watée ka geupeugah nan, takalon ho itamong lam hadeuh ataupun hareuem taamalkan. Meunyoe ureuëng Arab han geuteungoh boh nan, takalon ho brat hi binatang nyan. Geukalon bak rupa, tabiat ataupun rasa daging. Meunyoe hi ngon binatang haleue, ka keuh haleue. Meunyoe hi ngon binatang hareuem, ka keuh hareuem. Dan apabila zahir berubah daging jalalah daripada binatang ataupun burung, jenis na'am atau dajan. Jalalah nyoe na nyang binatang peuet gatéh, na nyang dua gatéh manok. Dan dianya jalalah nyoe kon jalalah dalam dalail, Ruhul Qudus jalla jalal. Allati ta'kulul adrah al-yabisah. Dianya jalalah binatang yang makan ia akan kotoran yang kering. Akhdan minal jallah. Geupahami daripada kata-kata jallah dengan fathah jim. Birraihah wan natni, dengan ada bau dan beken fi arqiha wa ghairi, pada reuôhnya jalalah dan lainnya. Efek daripada dipajoh kotoran nyang kering bunoe mubée reuôh jih dan mubée khéb bak badan nyang dipajoh. Haruma aklu, nyoe ho jameun idza bunoe. Meunyoe lahé beurubah daging binatang nyang pajoh kotoran nyang tho, nyan hareuem pajoh. Artinya, mubée reuôh, mubée reuôh, mubée asoe jih. Hareuem. Wa qila yukrahu, dan kheun peundapat laén dimakruhkan. Qultu al-asahu yukrahu. Peundapat Nawawi, daripada dua boh peundapat bunoe geutarjeh makruh. Peundapat phon hareuem, peundapat nyang keudua makruh. Oleh Nawawi geutarjeh keu makruh. Wallahu a'lam, nyan pageue. Qultu bunoe pintoe. Wallahu a'lam, ka geutôp pintoe. Jadi nyang isi Ifta Nawawi al-asahu yukrahu. Naqalahu Rafi'i fi syarhi. Meunakal peundapat makruh oleh Rafi'i dalam Syarah Kabir. Meunyoe Rafi'i na cit geutuléh peundapat makruh. Walaupun inoe geutuléh hareuem, lam Syarah Kabir geutuléh makruh. Berarti sama dengan Imam Nawawi. An iradi aksarihim, daripada iktirad kebanyakan mereka itu ulama. Jadi na iktirad lé ulama tentang peugah hareuem lé Rafi'i. Maka watée geutuléh kitab Syarah Kabir, geupeugah makruh. Dan geuseutôt lé Rafi'i dalam Muharrar nyang peugah hareuem akan al-imam. Imam watée geuitlak nyang karang Nihayah bunoe, Haramain, eh? Imam Haramain dan Baghawi dan Al-Ghazali. Pada tarjih mereka itu akan yang pertama. Jadi peundapat hareuem ramé cit rupanya, Imam Al-Haramain, Baghawi, Al-Ghazali geutarjih hareuem. Rafi'i watée geutuléh Muharrar geuikot keunan. Geu-eu le that ureuëng debat, watée geutuléh Syarah Kabir ka geupeugah makruh. Jadi, bagi geutanyoe, peue keusimpulan? Bandua na peundapat. Kalon kondisi, hawa pajoh, pajoh laju, jangan makruh. Oh, hai, nyang baru. Keunan meunan tanyoe. Galak tu. Likulli syai'in beuna beda pendapat. Jadi, tergantung geutanyoe, ho nyang taneudong. Lagée kondisi di Arab inoe. Hana tateumeung di Arab jamarah leuho. Jadi, meunyoe tapeutheun ide beuleuho, tapi hana ibaroh geutanyoe malam. Yue jak rhom jamarah lheueh fajar. Tajak aju, nyang penting ileumèe meunan. Nampak deuh. Nyoe na reuncana keuneuk peugöt saboh buku untuk manasik beuseuragam antar dayah. Tapi payah taduek rapat ilèe. Bèk lé tatuléh buku, karena ureueng peugah nyan cit ka geujak peusapat peundapat laén. Nyoe keunyataan, 'oh tajak han jeuet tapeubuet. Peue tapeubuet ureueng rhom jamarah lé leuho trok keudeh han jiteumeung. Itu pintoe, nyan pintoe lagèe nyan nyan. Itu malam han jeuet teubiet. Jameun jeuet teubiet, tateubiet, tajak mabit keudeh bak Mina nyang asli, inoe han jeuet. Tajak pih 5 kilometer jiôh lam terowongan. Jadi, kiban cara ureueng ka geujak u haji nak sah, mita peundapat nyang lagèe nyoe. Tarjeh keunoe, tarjeh keudeh, geutanyoe ho-ho mudah aju. Hawa tu, teuneuk bajôh. Ikot Muharram, inan na imum. Oh, tapi dua kan. Na Baghawi, na Ghazali. Tarjih pertama, hareuem keuneuk bajôh, cok pendapat dalam Syarah Kabir. Dan Nawawi yukrahu. Maka geukheun ikhtilafu ummati rahmatun. Beda pendapat ulama, rahmat bagi geutanyoe di saat mulus taamalkan nyang muktamad, nyan silakan, di saat hana mulus lé, payah tadong bak pendapat laén. Beutateupeue mantong. Nyang hana khilaf rhom jamarah. Tapi phui meunyoe udhur jeuet wakil. Ha, nyang beupré hana. Meunyoe mabit, mulai di Muzdalifah, di Mina, pat lom na mabit na lé. Muzdalifah, Mina, na khilaf. Nyang muktamad wajéb. Nyang laén sunat. Nyang hai teubiet, kadang sunat juga. Nyang sunat, sunat sidang. Nyang wajéb, wajéb sidang. Peue dak ada nyang diiman. Péng peureulèe bloe ciri kunéng. Habéh geudang deh. 150 rial dang. Na cit nyang 500 tadi. Qauluhu, wa hiyallati ta'kulul adrah yabisah. Dianya itu tafsir bagaimana jalalah. Dan bermula yang dimaksudkan barang yang dipeueumpeuen deungon najih, hal keadaan mutlak. Boh binatang nyang dipajoh najih boh kon, tapi ka dipeueumpeuen deungon najih. Hana bebas jak mita keudroe. Ijok najih keu eumpeuen. Meunyoe ka takurong kon mau tak mau, dipajoh. Walaupun daripada kon ék. Ya, meunyoe adrah kon ék, ék thô. Inoe óh watèe geumaksud hana meucéh ék, asai najih, teumasok bangké. Karena makruh bi seseorang bagi binatang daripadanya. Makruh binya binatang baginya adrah. Makruh tapeueumpeuen binatang deungon najih. Dan di antara nyang buet makruh, kaméng geupeurida deungon labang umpama asèe inong ataupun atan. Atan beumakna unta inong. Unta inong, cit ka makna unta, unta inong, unta haleuh ya. Keulidée-keulidée kadang nak cocok. Kaméng tapeumom deungon susu asèe inong, keulidée inong. Keulidée inong, keulidée peue na? Keulidée gampông. Ka hareuem pajoh. Dan hareuem lom tasibu, peue makruh, peue hareuem. Makruh. Ya. Meukrôh 1000 tanaman deungon najih. Iya. Deungoe ceurita Abu Lam Kawe, watèe tinggai dayah, rot barôh balèe dudoe na lhok bacut beukas meutuha lé. Pula teuma beungoh asai geubeudôh éh, geuatôh ié keunan bak keudè tomat. Jimuboh sampai trok bak tingkat ubé noe boh dari rayeuk cukup trép, hana maté-maté. Berarti meukrôh. Teuma iya. Lé, watèe nyan mungken Abu hana kalon kitab nyoe lom. Nyan kan mubtada nyan, bermula 1000 tanaman dengan najis, itu sama peumpeuen dengan najis nyang keu peunapa muhkamat. Peumpeuen binatang ngon najih bunoe makruh. 1000 binatang ngon najih pun makruh. Hana hareuem. Dan keluar dengan demikian peumpeuen dan 1000 biet telur. Kalau makna lom, suliqa binajisin. Telur, usuliqa. Bagaimana? Watèe itôh meulabô ngon darah. Keu geutanyoe labo, hana yakin, peue makna suliqa. Peujruek. Alah, hai ulôn. Boh iték tapeujruek ngon èk. Èk manok. Lam pruet nan ngon peujruek boh iték. Abée dapu. Ha? Abée dapu tatoh ié keunan. Tacok teuk tabalot boh iték. Nyan peue hukôm? Kharaja. Hana rôh. Hana rôh lam krôh. Oleh nyan tanaman tumbuh sendiri dalam najih. Ai leumo tiep mawat tomat. Nyan hana peue. Hana meudalée geutanyoe. Hana tasibu timong keudroe. Fala yukrahu. Keluar dengan najih, mutanajis, maka hana dimakruhkan. Iya. Karena najih dalam. Meunyoe bunoe, iya langsung. Dah makruh. Meunyoe iya ka rhot najih dalam, dan najis, hana makruh. Tasibu dan tabi keu binatang. Oh, lom. Di luwa. Fa in ulifat tahiran fataba lahmuha bizawali ra'yah halla akluh. Maka jika dipeumpeunkan binatang bunoe akan benda suci, maka baguslah dagingnya dengan hilang bau nyang hana mangat. Halilah makannya dengan sembelih daripada tidak makruh. Ha, binatang likot bunoe. Binatang jilikot gara-gara tabi najis, mubée bak reuôh dan bak sie jih. Takarantina teuk, ya, takurong. Tapi empeue laén, hingga beurubah bée dari khét ka mangat bée, ka haleue teuma. Ya. Bidzibhi, tapi cit kan, daripada hana lé makruh. Dan berlaku khilaf pada labannya dan telurnya. Binatang nyang tabi keu eumpeuen najih, meunyoe lam kondisi mantong hana mangat bée reuôh bée badan, itôh boh. Makruh cit. Makruh bak Nawawi, bak Rafi'i hareuem. Dan dasar di ateueh hareuem adalah daging itu najih, nyan ka gura lom. Bak peundapat hareuem pajoh keunoe. Watée khét, karena tabi bangké, tabi najih keu eumpeuen, dan daging jih najis cit. Wa hiya fi hayatiha tahirah. Padahai dianya binatang pada masa hidupnya itu suci. Nyoe nyang ka hék. Daging najis, jih suci. Mana jih teukeudi tamé udeb-udeb lam seumayang, ka seumayang. Keudeh takot. Tapi watée ka tasie, sie jih najis. Nyoe mé udeb-udeb. Lagèe mi nyan, mi ka jeuet tamè lam seumayang. Jeuet. Tapi awas, teuleuek ulèe najih. Ék bak punggong, tarah. Hai mi lagèe nyoe, ka ipeutrok bajèe-bajèe. Mi beubajèe asèe meusiluweue, kan, jinoe? Geupeuék u jurèe, itumprot lam beugeu. Ka trok. Nyan jameun kheun teuntang nyan. Kinayah keupada ureueng tapeumulia, han geutem. Hei, Teungku Langkah beukhauri. Han, Teungku Langkah khauri ka até han, ilôn lam pageue jih macam nyan. Mi nyang mubajèe asèe meusiluweue, tapeuék u jurèe, geutumprot lam pageue. Nyan kinayah uroe jih keupada ureueng tapeumulia han geutem. Bak hana mulia geutajôk. Jinoe ka trok. Mi mubajèe ka trok kan? Asèe meusiluweue pih ka trok. Rupanya ureueng jameun ka sab. Deuh geu-eu keue. Nyang deuh kiamat. Bak Nabi deuh kiamat. Dan beuna dalil padanya dalalah, itu hadis Ibnu Umar, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang ia daripada pajoh jalalah, binatang nyang geupeumeubeuet deungon najis. Pada kesimpulan lagèe nyan, hana meucukôp bangke lé, ya. Dan dilarang lom daripada minum susunya jalalah, sehingga diumpankan 40 malam. Karantina rupanya trép. Takarantina ilèe 40 malam, tapi eumpeuen nyang suci, nyang barô jeuet pajoh. Jeuet pajoh asoe dan jeuet jieb susu. Meriwayat oleh Ad-Daraqutni, Hakim, Baihaqi. Dan berkata Hakim sahih isnad. Nyoe watèe ka lagèe nyan hadis, walaupun Baihaqi, Daraqutni hana geumarit teuntang sahih, hana sahih, ka geupeugah lé Hakim ka sah. Karena Hakim teumasuk ureueng nyang meneliti hadis teuntang sahih dan tidak sahih. Wal Baihaqi laisa bil qawi. Hana marit lom. Baihaqi hana kuat, tapi hana geupeunafikan sahih, hana kuat ibarat geuh nyan. Wa lafdhu naha yasduqu bil hirmah wal karahah. Beumula lafaz naha dalam hadis. Naha an, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, geularang. Berdasarkan ilmu usul fiqh, larangan itu tidak pasti kepada haram. Boleh jadi haram, boleh jadi makruh. Maka itu bietlah beda pendapat Nawawi dan Rafi'i.